Vamos a ver, vamos a hacer un ejercicio, porque se dice mucho que la potencia puede estar en las caderas, los hombros. Voy a demostrar cómo, a ver dónde se mete ruido. Voy a hacer aquí, a ver si puedo meter ruido. Ahora en las caderas. Ahora en las manos. Se mete mucho más ruido en las manos, creo yo, ¿no?